Los Viajeros es Yiyo Arce. Y después se cambió el nombre, Dúo Gallardo Arce nomás, ya estaba con Lorenzo Leguizamo. Y ese es Ayala Bogarín en el arpa, Secundino Ayala Bogarín y Negro Ayala el acordeón. Ese también en el requinto está Arsenio Jara, 56, 17 años, soy clase de 56. Ayer nada se cuartel se ya sé, y contrataban a porque se gusta la música. Apurahéi, oĩ la mbaraka'i de guardia jere apurahéi. Asẽ rire, aha Chákore, aha Caballero, aha Saavedra-pe. Peteĩ bandoneonista peteĩ día ha Ortega ijape oho Saavedra-pe, oho oguejy avión-pe este General Díaz ha upéi roho jey 14 legua la Saavedra oho. O la bandoneonista ko oguereko iñamigo de todo chaqueño. Reraha péicha fiesta-hápe. Asẽ rire kuartýgui. Upépe aha aganára che mbaraka repyrã. Aipuru peteĩ mbaraka ajépa. Sí. Aipuru ha General Díaz-pe roju jey Saavedra-gui ha upépe opyta peteĩ cantina-pe ha ore socio-gui ha rombopu káka, ka'arupytũ rombopu umi tropero-pe. Arréllaga upérõ la oguereko la empresa de avión ogueraha, ogueraha víveres okarga hag̃ua la iñalmacén hikuái. Ha péicha Roja y llega che carita. Mba'aka regular peteĩ ipyahúva. Mañana che ya aprendéma arrajea, arrajea che. Sí, arrajea, aprende che arrajea, apura. Oimévapa rekove nde che yvoty mombyry. Pesẽva'ekue che reña reko che motyre'ỹ. Oiméva iporevy'a térãpa chéicha avei. Térã che rasẽ rei káda ho'a pytũmby. Nde réra ñanangekói a ver si pa rejevy. Oiméramo reikove ndaipensami cherehe, porque ndaipóri avave ndehegui che mbyesaráiva. Ág̃a peve ndaimo'ãiva upe che reja hague. Estrella mimbi porã voi ohesapepa. Kajysapemi hague ñasẽ jave jaguata. Amoĩtepa ne porã ha rejajái arapýpe. Térã iñañáva poguýpe reguepáma raka'e. Oiméramo reikove che renduhái jejei. Oguepa che vy'a'ỹ che jukátava avei. Hekovia tojaho'i la alegría a mi vida. Ellos se prenda querida, nendivénte aime chemi. Ha Gallardo Arce y el arpa, el arpa Lorenzo. Y el acordeón de Neiro Ayala siempre...